Et Mercutio, retirons-nous. La chaleur est grande. Les calculés sont arrivés. Si nos chemins d'aide sont croisés, nous sommes bons pour une querelle. Tu sais qu'en ces jours de canicule, le sang est malade et bouillonne dans les veines. Tu m'as tout l'air d'un de ces gaillards qui, dès qu'il passe le seuil d'une taverne, nous flambe de leur arme sur la table en s'exclamant: Dieu fasse que je n'ai pas besoin de toi! Mais qui appelle la seconde tournée à-t-elle opéré? T'es guère! Et menace la tenancière sans que la nécessité s'en soit fait sentir! Moi, j'ai l'air d'un zéguerre! Allons, allons, tu as la tête aussi chaude que n'importe quel homme d'Italie! Personne n'a plus d'emportement que toi à prendre des verres! Et personne n'est plus d'humeur à s'emporter! S'il existait deux êtres comme toi, nous n'en aurions bientôt plus un seul, d'un de l'un tuerait l'autre! Et c'est toi qui veux passer à mon conflit cruel? Si j'étais aussi querelleur que toi, je céderais ma vie en une propriété au premier acheteur qui m'assurerait une heure et quart de mon existence! En une propriété? Car... voilà qui serait votre. Sur ma tête, voici Tibalt. Oh, mon talon! Cela est égal. Bonsoir, messieurs! Un mot à l'un de vous! Rien qu'un mot. Bien, couplez-le à quelque chose! Donnez le mot et le coup! Vous me trouverez bien disposé à cela, monsieur, si vous m'en offrez l'occasion! Ne pouvez-vous pas saisir une occasion sans qu'on vous l'offre? Mercutio! J'ai toujours de concert avec Roméo? De concert? Quoi? Tu nous prends pour des musiciens? Attends-toi à des dissonances. Voici mon archer qui vous fera danser sans Dieu. De concert. Séparez-vous en quelque endroit privé ou discutez de son propre criel. Ou séparez-vous là. Ici, tous les yeux sont sur nous. Les yeux sont faits pour regarder. Qui le regarde? Quant à moi, personne ne me fera bouger ici. La question! La paix sur vous, messieurs, car voici mon homme qui approche. L'amour que je te porte ne me dicte pas d'autre mot que celui-ci. Tu es un infâme. Tibalt. La raison que j'ai moi de t'aimer me pousse à excuser l'apparente violence d'un tel salut. Je ne suis pas ce que tu dis. Ainsi donc, au revoir. Je vois que tu me connais mal. Ah, mon garçon! Mais ceci ne saurait excuser les injures que tu m'as faites! Tourne-toi! Tourne-toi et défends-toi! J'affirme que je ne t'ai fait aucun tort et que je t'aime d'une affection dont tu n'aurais été que le jour où tu en connaîtras les motifs. Ainsi donc, cher Capulet, ce mot est aussi cher que le mien. Tiens-toi pour satisfaire! L'infâme, l'abjecte soumission! Tibalt! Tu heurteras! Veux-tu faire un tour? Ah, je mourrai en face des chats! Rien de tes neufs, et je suis à toi! Elle n'est pas aussi profonde qu'un puits, ni aussi large qu'une porte d'église. Mais elle est suffisante. Elle fera bien le faire. Demande à me voir demain. Tu me trouveras aussi froid qu'une pierre tombale. Peste soin de vos deux maisons. Vous faites de moi de la viande pour la vermine. Moi, un homme assassiné par un chien, un rat qui ne se bat que par règle d'arithmétique. Mercutio, pourquoi diable t'es-tu jeté entre nous? J'ai été touché. J'ai craché pour le mieux.
Yes.